La primera tabla era de mi hermano, que se la compraría cuando tendría 15 años y yo tendría 7 años. Empecé hace 6 años, que me picó el gusanillo empezando a hacer skim, que es lo de la tabla tirando en el agua, y ya con mis amigos empecé a surfear. Y yo se la cogía todas las mañanas y a partir de ahí siempre iba con la tabla todos los días, me la llevaba mi madre porque yo no podía llevarla. Y a partir de ahí siempre, cuando puedo, vengo a hacer surf a la playa. Yo, desde que empecé y aprendí a subirme a la tabla, no he podido dejar de surfear. Yo venía con la tabla, cogía las olas y poco a poco me ponía, no sé, primero de rodillas, iba probando, pero nadie me enseñó a hacer surf. Lo que pasa es que enseguida que viajas o coges durante un transcurso de tiempo bastantes olas, vuelve otra vez el mono y lo único que quieres es surfear, surfear, surfear y no puedes parar de surfear. En Valencia se puede surfear, el problema es que no tenemos ni la fuerza que tienen las olas de, por ejemplo, el Atlántico, el Pacífico. Porque aquí es muy difícil que siempre en una zona estén las mejores olas, porque aquí todo el mundo la gente se mueve por diferentes sitios, no hay una zona concreta. En realidad toda Valencia se puede surfear, hay diferentes sitios, pero las olas siguen siendo las mismas. No se puede surfear todos los días, pero sí alguna vez sí que puedes hacer surf y estar varias horas dentro del agua, pero no muchas como en otros sitios. Para surfear pues hay contados sitios realmente, pero las buenas olas acaban siendo pues olas como Roca, en Alicante, que la mayoría están en Javea, Denia. Hay bastante gente, pero tampoco mucha como para que sea una ciudad así con bastantes surferos. Hay más gente que hace kitesurf o windsurf, pero hay gente, sí, siempre hay gente. Que realmente si uno quiere aprender a hacer surf, aquí hay olas para aprender. Para aprender las hay. Es una sensación rara porque cuando acaba la ola ya no te acuerdas. Es como que te olvidas de todo y luego cuando acaba la ola ya no te acuerdas del momento, no te acuerdas que estabas encima de la ola, encima de la tabla.